Danskit naalakkersuisuisa Folketingillu ataqqinartorsuup dronning Margrethep ukiunik 50-inik dronningiunnera Danmarki seqinnarisseruttortoq nalliuttorsiutigaat. Dronning Margrethemik naapitsisarnissaminnik periarfissaqarsimasut nalliuttorsiortoq pilluaqqungaarpaat. Pilluarli qanorlu aamma ukiut arlallit suli aqutsisuusagit. Pilluaqqungaarpara ilaqutaalu aamma pilluaqqungaarlugit. Allanittaaq nutaarsiassaateqassalluta tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Coronavirusimik tunillatsissimanerluni nammineq misissuutinik Namminersorlutik Oqartussat kommuninut nassiussuiniarlutik tusagassiortunik ataasinngormat katersortitsinerminni eqqaavaat. Namminerlu misissuutinik pisinissamut akissaqanngitsunut agguaassinissaq kommunit isumagissagaat, Naalakkersuisut oqaatigaat. Tamannali kommuninut ilisimatitsissutigineqarsimanngilaq. Kommunit pissakitsunut akeqanngitsumik misissuutinik tunioraaniaratik tusagassiuutinut nalunaarput. Coronavirusimik tunillatsissimanermut misissuutit imaattut maanna pisiniarfinni aamma pisiassaasut 300.000-it Namminersorlutik Oqartussaniit kommuninut agguaanneqassasut kommunit neriorsorneqarsimallutik kommunit kattullutik tusagassiuutinut nalunaarumminni allapput. Naalakkersuisut tusagassiortunik ataasinngormat katersortitsinerminni oqaatigaat nammineq misissuutit 40.000-it ilaatigut innuttaasunut pisinissamut akissaqanngitsunut agguaassinissaq kommunit isumagissagaat. Borgmesterip oqaloqatigissavagut, periuseq assigiinngitsut, taakkua akisussaaffiginnittut aamma ingerlatikkumallugit. Tassani qulakkeerniartussaavarput, ukua 40.000-it Namminersorlutik Oqartussat nassiutaat kommuninut, taakku ilaat tassa inunnut pisiniarsinnaanngitsunut, akissaqanngitsunut pisariaqartitsisuunullu taakkua agguaanneqarnissaat. Tamatuma kingorna innuttaasut misissuutinik kommunimut iluatsiffiunngitsumik aallertarsimagaluartut kommunit ataatsimoorlutik allakkatigut ilisimatitsipput. Akisussaaffik kommunimut tunniunneqartoq tusarliunneqartorlu Kommuneqarfik Sermersuumiit tupaallaatigineqarpoq. Issuaaneq. Tusagassiortut katersortinneqarnerisa kingorna kommunit tallimaasut suliassaq tiguniarnagu aalajangerput. Ilaatigut kommunit innuttaasut akissaatikitsuunersut naliliiffiginissaannut inatsisitigut tunngavissaqanngimmata, tamannalu misissuutissanik innuttaasunut tunniussinissamut tunngavigineqartussaavoq. Tamanna pissutigalugu misissuutinik akeqanngitsunik kommunit allaffiinut aallernissaq periarfissaanngilaq, issuaaneq naavoq. Taamaattorli misissuutit 300.000-it allatut atorneqartussanngorlugit Namminersorlutik Oqartussat kommunillu isumaqatigiissutigigaat Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani atuarneqarsinnaavoq. Misissuutit taakku kommunit sullissiviini soorlu paaqqinniffinni tuniluunnermik isitsaaliiniarluni sulisunit atorneqartussaapput. Kommunit ataatsimoorlutik Kommuneqarfik Sermersuup nittartagaani taama allapput. Akissaatikinnerusunut nammineq misissuutinik kommunit agguaasseqataarusunnginnerisa kingorna Namminersorlutik Oqartussat allamik aaqqiissutissamik ujartuileruttortut peqqinnissamut naalakkersuisup sulinngiffeqarnerani taartaasup Mimi Karlsenip ualilluinnaraa nalunaarutigaa. Taanna matumani Qanoruumut pulaartoriniarlugu aggersaraluarparput. Allattaatali nassuiaatigaa naalakkersuisut tusagassiortunik ataasinngorpat katersortitsineranni paasissutissat pissarsiarineqarsinnaajumaartut. Unnuakkut ornittakkanut killilersuinerit nutaat Sulisitsisut naammagittaalliutigai. Killilersuinerit isumaqanngillat meeqqat mikisut akornanni tuniluunneq annerpaammat Sulisitsisut pisortaat Christian Keldsen oqarpoq. Neriniartarfiit imerniartarfiillu qatserisartut akuersissutaanni isersimasinnaasut amerlassusaasa affaannaat isertissinnaavaat. Naalakkersuisut marlunngormat sukatereqqipput, tassa imerniartarfiit neriniartarfiillu unnuakkut nalunaaqutaq 10-niit ullaakkut 5 tungaanut matoqqasussaatitaalerlutik. Kristian Keldsenillu tamannarpiaq isumassaqartinngilaa. Tassami tunillaassuisut tassaanerummata meeqqat mikisut inuusuttuunngitsut. Killilersuinerit inuussutissarsiortunut sulisuinullu sunniuteqarput aasiit eqqorneqaqqittunut annaasaminnut naleqqussinnaasunit pisortanit tapiiffigineqarnatik. Susoqanngippat suliffiit ataannarsinnaanngillat, Kristian Keldsen oqarpoq. Inuit marluk allaqatigiinnerat meeqqanik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornissamik imaqartoq inoqatinullu attaveqatigiittarfitsigut soorlu Facebookikkut ingerlaartinneqartoq siammarterunnaaqqikkulugu Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut allapput. Suliarlu misissorneqaleruttornerarlugu. Inuit marluk akornanni oqaloqatigiinnerup assilinera meeqqanik kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliornissamut tunngassuteqarpoq. Assi ingerlateqqinnasiuk aamma nakuusernissamut kaammattuuteqarnasi. Kalaallit Nunaanni Politiit assit inoqatinut attaveqaatitigut siammarterneqartut misissuiffigilersimasatik pillugit marlunnik taama oqariartuuteqarput. Oqaloqatigiinnermi inuup aappaata aqqa qarasaasiatigut assilisami takuneqarsinnaavoq. Politiillu oqarnerat naapertorlugu inunnik assimik siammarterisunik nakuusernissamullu kaammattuisoqarpoq. Tamanna aamma unitsinneqassasoq politiit oqaatigaat. Nakuusernissamut kaammattuuteqarneq imaluunniit siorasaaruteqarneq pillarneqaataasinnaavoq. Tamannalu pineqaatissinneqarnermik kinguneqarsinnaalluni Kalaallit Nunaanni Politiit tusagassiuutinut nalunaarumminni taama allapput. Inoqatinut attaveqatigiittarfitsigut pinerluuteqarnermik imaqartumik nassinneqaruit politiit ima siunnersuutissaqarput. Politiit 70 14 48-mut attaveqarfigikkit imarisaa erngertumik nunguteruk nittartakkatigullu sunik siammarterinerlutit eqqarsaatigiuk. Allarluinnarmullu. Eqaluk Høegh siorna uippakajaarnerminik nalaataqarnermi kingorna Naalakkersuisutut aggustimi tunuartoq Inatsisartuniillu aamma sulinngiffeqartoq qinikkatut maanna suleqqilerpoq. Tassami ukiumi nutaami Inatsisartunut ilaasortanngoqqippoq. Inatsisartunut ilaasortatut ukiup naanissaata tungaanut sulinngiffeqareerluni taamaalilluni ukiumi nutaami Inatsisartunut ilaasortanngoqqippoq. Inatsisartutut atuuffeqaqqilersimasoq Inatsisartut nittartagaanni takuneqarsinnaavoq Inuit Ataqatigiinniillu aamma uppernarsarneqarluni. Eqaluk Høegh Inatsisartunut aprilip arfernganni qinersinermi 649-nik taaguunneqarluni Inatsisartunut qinigaavoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnut inatsisaqarnermullu naalakkersuisutut sulisussanngorami Inatsisartunit sulinngiffeqalerluni. Uippakajaarnermilli eqqugaanini pissutigalugu siorna aggustip 27-ani meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisutut tunuarpoq. Tamannali sioqqullugu naalakkersuisunngornerminiit qaammatialuinnaat qaangiuttut uippakajaarnermik eqqugaammat Inatsiseqarnermut Naalakkersuisoqarfik Naaja Nathanielsenip akisussaaffigilerpaa. Eqaluk Høegh Inatsisartunut ilaasortatut sulinngiffeqarnerani sinniisutut Maria Simonsen Inatsisartunut ilaasortaavoq. Eqaluk Høeghip Inatsisartunut ilaasortanngoqqinnera pillugu apersorusukkaluarparput. Saaffiginnissutigulli suli akinngilai. Inatsisartut ukioq manna upernaakkut ataatsimiinnerat marsip 21-ani aallartissaaq. Ukraine internetti aqqutigalugu saassunneqarmat nunap ministereqarfii arlallit ullumi matuneqarput. Rusland nunallu killiit Ukrainemut pissutsit pillugit naammassisaqarfiunngitsumik ulluni arlalinni isumaqatigiinniareersut internetti aqqutigalugu saassussisoqarpoq. Ukrainep ilinniartitaanermut ministereqarfiata nittartagaa internetti aqqutigalugu unnuaq saassussisoqareersoq qaminngasoq ministereqarfik Facebookimi allappoq. Qarasaasiatigut saassussinermut suli akisussaasuuneqartoqanngilaq. Ukrainemiusut russisut Polenimiusullu nalunaarut nunanut allanut ministereqarfiup nittartagaani sivikitsumik nuisavoq. Ukrainap nunanut killernut ikinngutinnersuunera saassunneqarneranut pissutaasoq nalunaarummi oqaatigimisarneqarpoq. Ukrainamiut inuttut paasissutissaatisi tamarmik peerneqarsimapput pilerseqqinneqarsinnaanatillu. Ilissi pillusi paasissutissat tamarmik saqqummersinneqarput, taamaammat ajornerpaamik pisoqarsinnaanera aarlerisiuk nalunaarummi allaqqavoq. Ukrainelli naalakkersuisui paasissutissat saqqummersinneqanngitsut nittartagaallu allanngortinneqarsimasut oqarput. Kinami Zhangkou Townimi erngup nukinganik innaallagissiorfimmi qarsutsinikkut pingasunngormat ajutoortoqarnerani inuit arfineq-marluk ajunaarput. Inuit aqqanillit nukissiorfimmi sumiiffinni assigiinngitsuni sulillutik aallarteruttortut ajutoorneq pivoq. Misissuinerullu siulliit takutippaat qarsutsineq ajutoornermi peqqutaasoq. Inuillu marluk suli ujaarineqarput. Ajutoornerup kingorna annaassiniartartut 400 missaanniittut ujaasillutik suli ulapputtut CCTV-mit nalunaarutigaat. Pfizerip coronavirusertunut annikitsumik ersiutilinnut katsorsaatissatut iisartagaliai Korea Kujallermut ippassaq sisamanngornermi apuunneqarput. Korea Kujalleq iisartakkanik taakkuninnga taamaalilluni siullernik tikittooruteqarpoq. Peqqinnissap iluani oqartussat allaatigisaat naapertorlugit iisartakkat tunillatsissimasut napparsimavinnut unittarnerinnut toqusoqartarnerinullu pinaveersaartitsinermut iluaqutaasinnaapput. Iisartakkat Korea Kujallermut apuunneqartut killeqarmata 65-ilereersunit napparsimallutik angerlarsimaffinniittunut siulliullugit katsorsaatigineqassasut aamma nalunaarutigineqarpoq. Danskit naalakkersuisuisa Folketingillu ataqqinartorsuup dronning Margrethep ukiuni 50-inik dronningiunera Danmarki seqinnarisseruttortoq nalliuttorsiutigaat. Christiansborgimi Dannebrog erfalavoq, qilallu allaaqqilluni nuiaqanngilaq nillataarlunilu. Dronning Margrethep nalliuttorsiutigineqarnera pilersaarutaaqqaarsimasutulli annertutiginngilaq. Nalliuttorsiutiginninneq coronavirusimik tuniluuttoqarnissaanik pinaveersaartitsiniarneq pissutigalugu annikinnerutinneqarpoq. Christiansborg Slottimi ullaaq nalliuttorsiorpalaartumik katerisimaartoqarpoq. Kingorna assini ukunani takusinnaasassitut Roskilde Domkirkemut dronning Margrethep angajoqqaarigaluami kunngi Frederik qulingiluaata dronning Ingridillu ilerranut ilaquttanilu naasortaliipput. Naalakkersuisut siulittaasuat Múte Bourup Egede aamma ullumi nalliuttorsiornermi peqataasussaagaluarpoq. Taassumali coronamik tunillatsissimanini pissutigalugu peqataanissani taamaatippaa. Ataqqinartorsuaq dronning Margrethe nunatsinni aamma ilisarisimanitserpassuaqarpoq. Eqqumiitsuliortoq nunani tamalaani ilisarisimaneqarluartoq Aka Høegh aamma politikeriusimasoq Lars Emil Johansen taakkununnga ilaapput. Dronning Margrethe ilisimasarpassuaqartoq taamaakkamilu naapillugu apersuisaqisoq dronningimik naapitsisarsimasut maluginiartagaasa ilaminiinnannguaraat. Avatangiiseqartariaqarami. Eqqumiitsuliortup ilisimaneqarluartup Aka Høeghip ataqqinartorsuaq dronning Margrethe arlaleriaqaluni naapittarsimavaa. Naapillattaaparparput soorunami arlaat pisoqaraangat kisianni ukiut kingulliit taanna corona pillugu taanna ungasipparput. Massakkut Danmarkimi politikeriusimasup Lars Emil Johansenip dronning Margrethe suli dronninginngunngitsoq naapeqqaarpaa. Siullerpaamik naapippara ila landsrådip qinigaagu 1971 taamanikkut inuusuttunnguussama 80-inik ukioqarlunga. Ulloq taanna qinigaaffik tassaavoq dronning Margrethe inuuia, 16. april. Tassani siullerpaamik naapippara dronningi, suli dronninginngunngitsoq, kunngissaasoq. Dronning Margrethe naapillugu nunatsinni nunanilu allani pissutsinik ilisimasaqaraluaqaluni oqaloqatigalugu apeqqutissaqartaqisoq Aka Høeghip Lars Emil Johansenillu isumaqatigiissutigaat. Apersuisartorujussuusuni tamani sulerinersigasoq Suna maannakkut suliarinerikka. Dronningi suli tamanna alaatsinaattuuvoq. Aammalu qarsupittumik soqutiginnittuunani, soqutigisani tamaasa piviusumik itisuumik ilisimasaqarfigisarpai. Dronning Margrethe alaatsinaatsuugami ilisimasaqassaqisoq eqqumiitsuliortup Aka Høeghip qularutiginnginnerarpaa. Ilisimasaa amerlaqigami taamatut aamma soorlu apersivisinnaanermini tassa ilikkagaara amerlasassaqaaq aamma atuarnikuusaa amerlaqigami. Taamaattuuninilu Dronning Margrethep naalagaaffeqatigiinni ataqqinneqaatigigaa Lars Emil Johansen isumaqarpoq. Sunaluunniit atuuffini sukumiisumik aammalu piviusumik soqutiginninnermik piviusumik tunngaveqarluni ingerlattarlugu. Taamaattumik qularnanngitsumik nuannaarneqartorujussuuvoq Danmarkimi Savalimmiuni nunatsinnilu. Taamaammat ataqqinartorsuarmik Dronning Margrethemik naapitsinissaminnik periarfissaqarsimasut nalliuttorsiortoq pilluaqqussallugu pissutissaqarsoripput. Inuit ataqqinnitsinni aamma uanga ataqqeqaara. Pilluarli qanorlu aamma ukiut arlallit suli aqutsisuusagit. So Danmarkimi. Nunatsinni aamma Savalimmiunni tassa pilluaqquara. Tupinnaqaaq aamma taama piginnaanertutigisumik taama atorfimmi ajornakusoortigisumik inissisimasoqarsinnaammat. Pilluaqqungaarpara ilaqutaalu aamma pilluaqqungaarlugit. Gud bevare Danmark. Guutip Danmarki sianigiliuk. Maanngaanniillu aamma ataqqinartorsuup Dronning Margrethep dronningiunermini ukiunik 50-inngortorsiornerani pilluaqquarput. Qanorooq naanialissavarput, DMI-miit silassamik ilimasaarut Inunnguaq Larsenimit tassuugu saqqummiunneqassaaq. Eqqaasitsissutigissavara Ikuma Hans Jukku Noasen aallakaatitsivimmiittoralugu unnummut nalunaaqutaq arfineq-pingasunut aallakaatinneqassammat. Ataasinngorpat Qanorooqaqqikkumaarpoq. Sapaatip akunnerata naanerani nutaarsiassat Radioavisikkut aamma nittartakkatsinni KNR.gl-imi malinnaavigisinnaavasi. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.